Nyob zoo na, hnub no thaij movie no. Peb tus nas Ej Tshiab na. Ces mam li muaj ib thaum ntawd tus hluas nkauj ntawd tus phooj ywg uas yog Veeb Yug tej ko mam li tuaj yum has tas hnub no khoom ces wb mus saib teb, mus saib peb li nplej puas tau sau nyog los tej ko no. No yog ob tug phab ej na, leej twg phab ej mas? Nej leej twg nas ej? Hais nyob zoo na. Yuav ib tug ceev xwb, cov tub hluas cov tus ceev yog zoo li. Tab sis tsis yog saib ub, cov phooj ywg cov mas mas tus no mas nws ua li yog tas tshuav tas qhov no yog muaj tus hluas nraug lawm tab sis tshuav tus tuaj zij, tshuav tus tseem tus nas. Tsis tau, tej zaum hnub no mas tseem cas twb tsis tau. Tus muam no, koj ho nyob qhov twg tuaj thiab npe hu li cas? Kuv lub npe ua Paj Dib, kuv nyob Foom Hais tuaj. Los, yog li ces muab hais los ces neb ib leeg ho nyob ib qhov tuaj kuj tsis yog nyob ib lub zos los sis nyob ib qhov chaw tuaj yom? Yog li nej ho tuaj mus thaij zaj nam no nws ho muaj lub npe hu li cas thiab yuav thaij zij txhaum, tus hlub ua neej tsis Nyob zoo na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. No yuav mus thaij nam, saib lawv thaij nam ua si no na. Yog zij txhaum luag tus ua neej tsis sib hlub na. Ua los kuj tau. Nyob zoo, yog li ntawd hnub no nej ho tuaj txog ntawm no ces nej ho tuaj thaij zaj nam muaj lub npe hu li cas? Li ntawd los ua lub npe nam mas kuj zoo heev ne, tej zaum xav tias yog nej ua tau los ntshe yuav zoo saib heev. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab cua no yog leej twg ho tau pom peb zaj no lawm ces nej ho mus tshawb saib zaj nam ntawd, tej zaum yuav tawm sai sai rau ib ob hnub tom ntej no. Xws li tseem tshuav ib tug muam no peb kuj nug nws saib nws ho nyob qhov twg tuaj thiab npe hu li cas na. Nyob zoo, nyob zoo tus me muam, koj ho nyob qhov twg tuaj thiab npe hu li cas? Los, yog ob tug thaum tab nyob koom zej koom zos koom chaw nyob yom? Ib leeg nyob ib qhov tuaj. Yog tseeb no yog nyiam tus kwv los ces peb sawv daws thiaj li ib leeg nyob ib qho thiaj li tau tuaj ua ke sib ntsib sib pom li no mas kuj zoo thiab. Yog li ntawd vam hais tias yuav tau pom nej zaj nam uas nej yuav ua los tom ntej no ces ua tsaug ntau ntau os. Has tsis tau lus. Ces ua li no, npaj rau saib kom. Ua no ces ua hlo tus nas ej ne. Ib tug ua tus ceev. Leej twg yog ua tus, meb leej twg ho ua tus kawg, thaum kawg tseem txom nyem hab. Ua li ko. Yog li ntawd no ces koj ho, peb xav thaum kawg, zaj nam thaum kawg ces nej rov sib yuav. Cov no ces hab na kuv ua, kuv tsis yuav sib yuav lawm tab sis mas kuv tsis ua qhov sib yuav lawm tab sis ho yuav qhov kawg has tas yuav tsum tau ntuag muam Nqeeb nws tso teb chaws Amelikas lug tso sab teb chaws Los Tsuas ces tso lug nrhav tau kwv yeej ces Tab lus ntxhab tau kwv yees ces kwv yees yuav tsum ntuag hab thooj li tag kis no kuv twb tham rau mej tag lawm na. Ua ko. Ces yog li qhov no Muam Nqeeb ho, koj ho lus nyob tom tsev na, koj ho nyob tom tsev na, kuv thaij koj tom ces mas kuv li mas txhob thaij, Muam Dib tuaj hu koj tas hnub no. Ntxhab npe tso. Ntxhab npe tso. Hu ua cas? Mej nyam hu ua cas, yog tas tau no mej tim mej kuj tau. Tom nrhiav npe no na. Cia li hu ua Tub Yeej no xwb twb tau. Tub Yeej no los las. Tub Yeej no ko, ib yam ntawd ib ntxiv ces koj yuav tsum koj qha npe rau ob tug thiab ces koj has tas kuv hu ua Tub Yeej no.